Müceddit belki bunların arasında gizlidir. Belki bugün buraya münazaraya değil, ümmetin derdine derman olmaya gelir. Lakin kalbime gelen odur ki aradığım kişi kitapların içindeki sözleri öğrenmeye değil, sözlerin ardındaki hakikati göstermeye gelecek olandır. Sözleriniz derindir Seyyide Hatun. Lakin unutmayınız ki hakikat bazen bir münazarada, bazen bir kalemin ucunda, bazense sessizlikte saklıdır. Yine de böyle kararlı bir bekleyiş görmek beni memnun etti. Haklısınız Müderris Hazretleri. Hakikat onu arayarak bekleyene nasip olur. Ben de burada bu kapıda durarak kaderime düşeni beklerim. Siz de münazaranızda kaderinize düşeni arayarak bekleyiniz. Yollarımız ayrı görünse de belki aradığımız şey aynıdır. Allah arayışınızı da bekleyişinizi de bereketli kılsın Seyyide Hatun. Aradığınız kişi ümmetin gönlüne şifa getirecek kişi olsun. Yolunuz, kalbiniz hep açık olsun.